Ei, sõbrad, issand on hea, kas pole nii, ja tema heldus kestab igavesti. Milline fantastiline nädal on see maikuu alguse nädal olnud. Ja muidugi aprillikuu lõpu viimased kuupäevad, kus Tim Hall alustas kuulutamist Alexela kontserdimajas, võimsad imedõhtud. Ja siis ta tuli Pärnusse, meil oli maja täis rahvast ja mitmed inimesed pidid kuulama koridorist, sest lihtsalt saali ei mahtunud. Eile õhtu me olime Tartus ja Pauluse koguduses seal. Saal oli jällegi rahvast täis, imesid sündis, asju tuli esile, võimas koosolek. Ja täna õhtul siis Viljandi baptisti koguduse ruumides viimane õhtu siin Tim Halliga sel korral. Need on olnud erilised ajad. Ma olen saanud julgustatud, õnnistatud, puudutatud ja Tim Hall kinkis mulle isegi Akubra mütsi. See on nüüd ehtne Austraalia selline, ma ei tea, karjapoisi müts või nagu on Ameerikas cowboyid, karjahoidjad, siis see on Austraalia versioon. Ma olen sellest mütsist unistanud, minu vaimulik isa doktor Ed Cole kandis sellist mütsi kogu aeg. Ja see unistus läks lõpuks täide ja Tim Hall aitas seda teha. Ma olen väga tänulik. Sõbrad, ma tahan jagada teiega Luuke evangeeliumist 5. peatükis sel hommikul. Ja siin öeldakse, aga sündis, kui rahvas tema juurde tungis, see on Jeesus juurde tungis, Jumala sõna kuulama, et ta seisis Kennesa Retti järve ääres. Nüüd, siin hiljem, Jeesus õpetas Jumala sõna ja esitas väljakutse jüngritele minna ja heita võrgud välja loomuse katseks selle sõna najal, mida ta oli õpetanud ja mida ta oli spetsiifiliselt neile kalameeste löönud teha. Selle tulemusena said nad elu suurima saagi. Nad olid saanud sellise saagi, mida nad polnud iial uskunud, et on võimalik saada. Ja see finantsime muutis nende tulevikku, muutis nende saatuse, nendes said Jeesuse järgijad, inimeste püüded ja nad tegelikult lahkuvad sellest kalastamise ametist pärast ohutud tippedu hetke, sest Jumala kutse tuleb nende elu peale. Aga see võimas finantsime, see paljunemis ime, see Jumala õnnistuse vägi töötamas nende kalapüügi oskustele, see ime algab pihta siit, kus me loeme, et rahvas tungis Jumala sõna kuulama. Need inimesed olid näljased Jumala järgi. Pane tähele, milline on see atmosfäär, kus imed sünnivad. See ole lihtsalt, et keegi vants kirikus selle käed rinnal risti, et no mis siin täna toimub, et mina ei tea, ei usu seda, ma ei usu seda, see on liiga kahtlane, see on liiga suur, liiga vägev ja Jumala vägi ei saa voolata. Me teame, et Jeesuse kodukohas, kus ma pidasid teda lihtsalt puussepaks ja pereliikmed ütlesid, et noh, ta on meie vend ja ta on ju meie pereliige ja siis naabrid ütlesid, et me tunneme ta ema ja mis erilist sellest mehest saab tulla. Ja tõepoolest, see imet tegev vägi ei saanud voolata nende heaks. Muuses, Tim Hall, kes on teeninud siin Eesti maal nüüd siin aprilli viimastel kuupäevadel ja mai alguses, on ütlenud ikka samamoodi, et minu asi on inimeste usk üle sõhutada, sest Jumala vägi voolab seal, kus usk on tõusnud. Ja sa näed piiblis, inimesed, kes Jeesust uskusid. Usk pani neid liikuma ära oma kodust, võibolla väga armetust olukorrast. Mõned nendest ei tohtinud üldse avaliku kohta tulla. Teised leidsid sõbrad, kes neid põid kohale nagu see halvatu mees lasti läbi katuse 4 sõbra poolt otse Jeesuse jalgad ette. Ja piibel ütleb, kui Jeesus nende usku nägi. Nii et see usk on tähtis, et see tõuseks. Sest usu läbi me võtame vastu ja usk paneb selle Jumala väe voolama meie heaks. Ja siin ka see finantsime ei leinud aset lihtsalt sellepärast, et Jumal on nii hea või sellepärast, et oli nii halastav
või armuline või kaastundlik selles olukorras, mida kõike Jumal muidugi on. Aga sellepärast, et rahval oli üks nälg, igatsus. Pole ühtegi kohta siin maa peal, kus on suur ärkamine aset leidnud. Ilma selleta, et see rahvas igatses seda, ootas seda, palvetas seda, valmistusid selleks. Oli valmis tegema tööd selle nimel, panustasid selle sisse. Oli see Walesis, Eamon Roberts, kes palvetas Jumal painutamind, palvetas tunde ja tunde. Samamoodi William Seymour, Azusa tänaval Kalifornias, Los Angeleses, hakkas pidama pikki palve koosolekuid. Lõpuks inimesed ütlesid, et selle mehel on midagi, seal ruumis toimub midagi. Ja see ärkamine, mis sai süüdatud seal kellegi kodus, levis lõpuks üle kogu maailma. Ja Eestiski, kus inimesed tulid kokku, seal sajandi vahetusel 1900 alguses palvemajades, põhiline koht, kus pühavaim langes, kus inimesed said muudetud, olid need palvekoosolekud, nendes palvemajades. Ja huvitav, kuidas nad kutsusid neid tollal palvelad või palvemajad. Täna me ütleme, need on kogudused, kirikud. Me nõuame, et seal oleks lastetöö, väge muusika, prožektorid, hea eli, soe, kõik meie vajadused täidetud. Okei, see on tänapäev ja see on okei, aga neil päevil nad panid põhirõhu palvele. Me otsime Jumala palet ja ma ütlen, see oli see atmosfäär, mis pani väe voolema. Oral Robertsi juurde tuli üks noormees nimega Willy. Oral Roberts oli just lõpetanud suure telgi krusaadi koosoleku õhtu. Ta oli ramp väsinud. Ta ei jõudnud liigutada sisuliselt. Ja see noormees tuli tema juurde ja ütles, kas sina oled Oral Roberts? Oral Roberts ütles, jah. Ta ütles, Willy ütles, ma peaksin täna õhtul terveks saama. Oral Roberts ütles, ma olen nii väsin, mul ei ole mingit usku järgi, ma ei tunne enam mingit võidmist. Ja noor Willy ütles, ma ei tea selle kohta midagi kosta, aga mida ma tean on see, et ma peaksin täna õhtul terveks saama. Ja Oral Roberts pani oma käed tema peale, tema ema oli seal, kaasas poisi ema ja kui ma õieti seda, neid detaile mäletan, sest sarnased lugused on mitmed, aga et ema oli see, kes pigem ütles, et isegi ma ei vaja seda usku, mul on usk, sina pane käed peale. Ja see poiss sai täiesti terveks laste halvatusest. See oli üks märkimisväärsemaid imesid Oral Robertsi teenistuses, aga see ei tunnud sellest, et Oral Roberts oli nii väge mees. Imed ei sündinud Tartus ja Tallinnas ja Pärnus siin nendel koosolekutel, et Tim Hall on nii võimas mees. Aga sellepärast, et inimest usk oli üles tõstetud. Halleluja! Meie usk on Jumalasse Brownsvilli ärkamine. Pensacolas hakkas pihta 95. aastal. Kestis kuni 2000 aastani sisuliselt. Steve Hill jutlustas seal mitmed korrad nädalas ja niimoodi 5 aastat järjest. 4 miljonit inimest, kes läbi sellest kohalikust koguduses, 200 000 inimest andsid oma elud Jeesusele, Kristusele nende aastate jooksul. Tuhanded pastorid said inspireeritud, viisid selle tule enda piirkondadesse. Inimesed ootasid tihti 12-15 tundi järjekorras, et pääseda õhtul kell 6:30 Jumala teenistusel. Mis tähendab seda, et pidi hakkama ootama teinekord kell 4-5 hommikul, sest inimesed olid nii näljased, et pääseda teenistusele. Ja kui sa oled nõnda näljane, nii nagu mõningatel Tim Halli üritustelgi, juba 5 tulid inimesed kohale, kuigi teenistus algas kell 6 ja imed sündesid. Kui sa hakkad kohtlema oma enda koguduse Jumala teenistus selle sama näljaga ja ootad, et sinu pastori läbi samuti voolab see vägi, usu mind, see ei ole niivõrd mehest või naisest, kes seal ees kuulutab või mille poolest on tuntud, aga sinu nälg paneb Jumala väe voolama. Need inimesed tungisid Jumala sõna kuulema. Vaata selle sõna peale, tungima. See kõlab selline, ma olen veendunud, ma olen otsustanud, ma pressin läbi, ma ajan oma asja, kuni ma saan selle kätte. Nüüd, me loeme siin, et Jeesus seisis Genesareti järve ääres. Mis tähendab seda? Et ta ei õpetanud seal sõna ja rahvas kuulis, et õpetab ja lähevad ka kohale. Ta lihtsalt seisis seal. Aga kuna selline näljane, vaimulikult näljane rahva olk tuli kohale, see pani
Jeesuse oraalse võime voolama. Äkitselt Jumala sõna hakkas voolama välja mehe suust, sest näljased inimesed olid kohal. Olen sõitnud autoga näiteks kuskil teise linna jutlustama, võtnud mõne inimese kaasa ja vahest on mõni selline inimene, kes on juba kaua aega kristlane olnud ja ta oma arust kõike teab. Ja meie vestlus on teine kord väga maine ja ei midagi huvitada, aga teine kord mul on olnud kaasa mõni noor kristlane ja ta on huvitud kõigest. Ja sel hetkel, kui ma istun autosse koos temaga, ma ei tunne võib-olla mingisugust võitmist, Jumala ligiolu või midagi vägevat, aga ta küsib mu käest paar küsimust ja äkitselt. Midagi lülitub sisse minu sees, mis ei ole minust ja midagi tegelikult hakkab isegi voolama minu kaudu, mitte minust enesest. Selle inimese jaoks, sest ta on näljane. Miski, see on see Jumala vägi, Jumala tarkus, Jumala võidmine, Jumala armastus, abi tema jaoks, teine kord vaimu anded seal samas autos selle noore kristlase jaoks, sest ta on näljane. Ma ei põhjustanud seda, tema nälg põhjustas seda. Nii et ole kindel sõber, et sinu nälg on alal hoitud elava Jumala jaoks ja vägi alati saab voolema sinu suunas. Tarkus alati saab voolema sinu suunas. Vaimu anded alati saavad tegutsema sinu heaks, kui sina oled näljane Jumala järgi.